Sam 86. Panpihna dia thumna, David thumna. Toupa aw, kei lam ah na bil hon doh inla, hon dawng in. Genthei leh tagah lua ka hi, ka hinna vom hoih inla. Pathian limsak mi ka hi ngal a, ka Pathian aw, nangmah muang na sikha hon dam in. Toupa aw, hon hehpih inla, nitum in ka hon sam ngal a, na sikha hinna hih nuam in. Toupa aw, ka lungsim na kiangah ka koih det ziakin, Toupa, nang na hoih a, ngaihdam na ngap a, a hon sam peuhmah tungah zahngaihna na hau ngal hi. Toupa aw, ka thumna ah na bil na doh in, hehpih ka hon ngetna aw ngaikhia in. Ka mangbat niin ka hon sam ding a, huchiin na hon dawng ding hi. Toupa aw, pathiante lakah nang bang himhim a om kei ua, na thilhih bang thilhih a om kei hi. Toupa aw, na siam nam chihte a hong pai ding ua, na ma ah a kun ding ua, na min a hon pahtawi ding uhi. Nang na thupi ngal a, thil lamdangte leng na hih zel a, nangmah ka Pathian na hi. Toupa, aw, na lampi hon ensak inla, na thutak ah ka om ding a, na min lau dingin lungtang khat hon pusak in. Toupa ka Pathian aw, ka lungtang tengteng in ka hon phat ding a, na min tangtawnin ka pahtawi ding hi. Ka tunga na zahngaihna a thu a pi ziakin ka hinna kokhuk nuainung pen akipan na humbit ta hi. Pathian aw, mi kisatheite'n hon sual ua, mi ngongtat omkhawmte'n ka hinna hihmang tumin a zong ua, nang amau ah hon koih kei uhi. Himahleh Toupa aw, nang Pathian lainatna a dim, mi hehpih thei, lungnel, zahngaihna leh thutak hau na hi. Kei lam hong nga inla, aw ka tungah zahngai in, na sikha kiangah na hatna pia inla, na sikhanu tapa hon dam in. Hoihna ding chiamtehna hon lak in, hon hote'n huai a muh ua, a zahlakna ding un. Toupa, nang na hon panpih a, na hon khamuan ziakin.